Hari ini ialah perayaan Hari Kebangkitan yang kudus dan diberkati. 2000 tahun dahulu, Yesus menyambut Paskah dan mati di atas salib pada perayaan roti tidak beragi. Kemudian bangkit pada hari ketiga di kalangan orang yang telah mati. Hari apabila Yesus menunjukkan ajaib yang menakjubkan yang tidak pernah didengar, itu hari kebangkitan. Dari segi sejarah, manusia telah mempercayai bahawa setelah kehidupan kita di bumi berhenti, kita akan berhenti wujud selamanya. Namun, Kristus bangkit daripada kematian. Melalui kebangkitannya, Yesus menegaskan dan memberikan kesaksian yang mutlak kepada semua manusia bahawa Tuhan berkuasa bahkan untuk memusnahkan kuasa dosa dan kematian. Hari ini hari tersebut, Hari Kebangkitan. Mengenai Hari Kebangkitan, Alkitab telah menyaksikannya, bahkan sebelum Yesus dibangkitkan. Tuhan melakukan ini 3.500 tahun dahulu apabila Dia menetapkan perayaan hasil pertama pada zaman Musa. Hari ini, mari kita memahami maksud dan kehendak Tuhan yang mendalam yang dipenuhi melalui perayaan ini dengan melihat ramalan dalam Perjanjian Lama dan pemenuhannya dalam Perjanjian Baru. Mari lihat buku Imamat, bab 23 ayat 9. Tuhan berfirman kepada Musa, "Berbicaralah kepada orang Israel dan katakan kepada mereka, apabila kamu sampai ke negeri yang akan kuberikan kepadamu dan kamu menuai hasilnya, maka kamu harus membawa seberkas hasil pertama dari penuaianmu kepada imam. Dan imam itu haruslah mengunjukkan berkas itu di hadapan Tuhan, supaya Tuhan berkenan akan kamu. Imam harus mengunjukkannya pada hari sesudah Sabat itu." Di dalam Alkitab, hari apabila orang membawa berkas hasil pertama tuaian mereka kepada imam, dipanggil perayaan hasil pertama. Memandangkan mereka perlu mempersembahkan hasil pertama atau buah pertama tuaian mereka, ia dipanggil perayaan hasil pertama. Sedangkan Paskah dan perayaan roti tidak beragi harus dirayakan pada tarikh tertentu. Perayaan hasil pertama tidak fokus pada tarikh tertentu, tetapi lebih berfokus pada hari tersebut. Dikatakan bahawa mereka harus merayakannya pada hari sesudah Sabat. Mestilah dirayakan pada hari sesudah Sabat, setelah Paskah, dan perayaan roti tidak beragi. Jika jatuh pada hari sesudah Sabat, itu hari apa dalam seminggu? Ini bermaksud bahawa persembahan perayaan hasil pertama harus dipersembahkan pada hari Ahad. Jadi, untuk memenuhi ramalan ini, pada hari apa dalam seminggu, kebangkitan Yesus berlaku pada hari Ahad. Memandangkan gereja hari ini tidak mengetahui perayaan ini, mereka membuat banyak alasan. Mereka mendakwa dengan salah bahawa, walaupun hari ibadah hari Sabtu pada asalnya, tetapi ia telah berubah menjadi hari Ahad kerana kebangkitan Yesus. Bahkan dari Perjanjian Lama, hari kebangkitan ditetapkan untuk disambut pada hari Ahad. Bagaimana dengan hari Sabat? Bukankah ia disambut pada zaman Perjanjian Lama? Ya, mereka menyambut hari Sabat. Mereka menyambut kedua-dua ibadah hari Sabat mingguan dan menyambut perayaan hasil pertama sekali setahun. Dalam erti kata lain, Tuhan dengan tegas menetapkan peraturan hari kebangkitan untuk disambut pada hari Ahad. Menurut ramalan ini, Yesus telah dibangkitkan sebagai yang pertama daripada kalangan orang yang telah mati pada hari sesudah Sabat, yaitu hari Ahad. Kita dapat mencari rekod ini antara pekerjaan yang dilakukan oleh Yesus. Di sini, dikatakan perayaan hasil pertama. Nama perayaan dalam Perjanjian Lama ialah perayaan hasil pertama. Tetapi dalam Perjanjian Baru, mereka memperingati kebangkitan Yesus dengan memanggilnya Hari Kebangkitan. Penting untuk ingat bahawa upacara persembahan membawa berkas hasil pertama kepada imam dilakukan menurut peraturan perayaan hasil pertama. Seperti yang tertulis, kamu mesti mempersembahkannya pada hari sesudah Sabat. Rasul Paulus menjelaskan di dalam buku 1 Korintus bab 15 bahawa Yesus ialah realiti hasil pertama.
Buku 1 Korintus, bab 15 ayat 20. Tetapi Kristus memang telah dibangkitkan daripada kematian. Dialah apa? Yang pertama daripada kalangan orang yang telah mati. Apabila ditafsirkan dalam tulisan Cina, hasil pertama ialah Chu Shi dengan menggunakan perkataan pertama dan hasil. Melalui Perjanjian Lama, kita dapat melihat bahawa semua peraturan perayaan-perayaan yang direkodkan dalam hukum Musa merupakan ramalan yang akan dipenuhi oleh Kristus dalam Perjanjian Baru. Bukan? Yesus dibangkitkan sebagai yang pertama daripada kalangan orang yang telah mati. Dalam erti kata lain, Yesus memenuhi perayaan hasil pertama. Bilakah Yesus memenuhi pekerjaan ini? Mari lihat buku Matius, bab 28. Matius bab 28 ayat 1. Setelah hari Sabat lewat, menjelang menyingsingnya fajar, pada hari pertama minggu itu, memandangkan hari Sabat hari ketujuh, keesokan harinya selepas hari ketujuh ialah hari pertama. Setelah hari Sabat lewat, menjelang menyingsingnya fajar, pada hari pertama minggu itu, pergilah Maria Magdalena dan Maria yang lain menengok kubur itu. Maka terjadilah gempa bumi yang hebat, sebab seorang malaikat Tuhan turun dari langit dan datang ke batu itu dan menggulingkannya, lalu duduk di atasnya. Wajahnya bagaikan kilat dan pakaiannya putih bagaikan salju. Dan penjaga-penjaga itu gentar ketakutan dan menjadi seperti orang-orang mati. Akan tetapi malaikat itu berkata kepada perempuan-perempuan itu, "Janganlah kamu takut, sebab aku tahu kamu mencari Yesus yang disalibkan itu. Ia tidak ada di sini. Sebab ia telah apa? Sebab ia telah bangkit, sama seperti yang telah dikatakannya." Bilakah Yesus dibangkitkan antara orang mati? Dia bangkit pada hari pertama minggu itu, yaitu hari sesudah Sabat. Dalam Perjanjian Lama, menurut hukum Musa, apakah yang perlu dilakukan oleh mereka pada hari pertama minggu itu sesudah Sabat? Mereka membawa berkas hasil pertama kepada imam dan mengunjukkannya di hadapan Tuhan. Menurut peraturan Perjanjian Lama, jelas disebut di dalam buku 1 Korintus, bab 15, bahawa Yesus Kristus telah dibangkitkan sebagai yang pertama daripada kalangan orang yang telah mati. Dan ini harus dipenuhi pada hari sesudah Sabat. Apabila kita meneliti asal-usul perayaan ini, semasa Musa memimpin orang Israel keluar dari Mesir pada 3.500 tahun dahulu, mereka berangkat dari Ramses pada perayaan roti tidak beragi selepas merayakan Paskah. Namun, Firaun, Raja Mesir, yang membiarkan orang Israel pergi pada awalnya, ubah fikirannya dan memberikan perintah untuk menawan orang Israel dan membawa mereka kembali ke Mesir. Jadi tentera orang Mesir mulai mengejar mereka. Tambahan pula, orang Israel berhadapan dengan Laut Merah. Ini menyebabkan orang Israel sangat takut dan gentar. Pada masa itu, Tuhan memerintahkan Musa untuk angkat tongkatnya dan hulurkan tangannya ke atas Laut Merah. Apabila Musa menghulurkan tangannya ke atas laut, air berpatah balik, menjadi seperti tembok air di kiri dan di kanan mereka, membuat dasar laut itu menjadi tanah kering. Orang Israel dapat menyeberangi laut itu dari satu hujung ke hujung yang lain. Mereka dapat menyeberangi sepenuhnya dan mendarat di seberang laut pada waktu fajar hari ke-22 bulan pertama, mengikut kalender suci. Alkitab merekodkan bahawa pada masa itu, semasa tentera orang Mesir masih di tengah laut mengejar orang Israel, Tuhan membiarkan air kembali ke paras biasa dan menenggelamkan mereka ke dalam Laut Merah. Orang Israel mendarat di seberang laut pada waktu fajar hari ke-22 bulan pertama. Melalui babak ini, kita dapat melihat bahawa masa kebangkitan Yesus Kristus telah diramalkan. Orang Israel masuk ke dalam Laut Merah, melambangkan Yesus masuk ke dalam kubur. Dan mendarat dari laut, melambangkan Yesus bangkit dari kubur. Ini menjadi asal-usul perayaan hasil pertama. Pada zaman Musa,
Perayaan hasil pertama jatuh pada hari Ahad, bermaksud hari sesudah Sabat, setelah Paskah dan perayaan roti tidak beragi. Disebabkan ini, Tuhan menubuhkan peraturan untuk mempersembahkan berkas hasil pertama setiap tahun pada hari Ahad. Pada zaman Musa, Tuhan menetapkan peraturan persembahan hasil pertama untuk meramalkan melalui perayaan ini bahwa Yesus telah dibangkitkan sebagai yang pertama daripada kalangan orang yang telah mati. Mempertimbangkan ini, bilakah kebangkitan Yesus harus berlaku? Itu telah diramalkan dalam Perjanjian Lama bahwa kebangkitannya berlaku pada hari Ahad, hari sesudah Sabat. Selain itu, memandangkan hari ketika Musa dan orang Israel mendarat selepas menyeberangi Laut Merah itu hari Ahad, Yesus Kristus telah bangkit pada awal pagi, waktu fajar, pada hari Ahad untuk memenuhi ramalan Alkitab. Sebagaimana Yesus dibangkitkan sebagai yang pertama daripada kalangan orang yang telah mati, orang kudus yang telah mati dibangkitkan, lalu masuk ke kota kudus dan menampakkan diri kepada banyak orang. Marilah memastikan ini di dalam buku Matius bab 27. Mari lihat ayat 51. Dan lihatlah, tabir bait suci terbelah dua dari atas sampai ke bawah, dan terjadilah gempa bumi, dan bukit-bukit batu terbelah, dan kuburan-kuburan terbuka, dan banyak orang kudus yang telah meninggal bangkit. Dan sesudah kebangkitan Yesus, mereka pun keluar dari kubur, lalu masuk ke kota kudus, dan menampakkan diri kepada banyak orang. Yesus dibangkitkan sebagai yang pertama daripada kalangan orang yang telah mati, dan banyak orang kudus yang telah mati keluar dari kubur dan menampakkan diri kepada banyak orang. Melalui ayat-ayat ini, kita dapat melihat bagaimana ramalan perayaan hasil pertama dalam Perjanjian Lama dipenuhi satu persatu. Pekerjaan hebat Tuhan direkodkan di dalam buku Matius bab 28, bukan hanya peristiwa spontan yang berlaku pada zaman Yesus. Dia memenuhi apa yang telah diramalkan dan diturunkan sejak zaman Musa. Ini dipenuhi pada hari sesudah Sabat, yaitu hari Ahad. Namun, agak tidak masuk akal bahwa gereja-gereja di dunia hari ini memanipulasikan fakta ini dengan licik. Orang yang tidak memahami perayaan Tuhan mungkin menerima penegasan palsu mereka. Namun, umat Tuhan mengetahui dan memahami maksud sebenar perayaan itu. Jika kita memperhatikan ramalan mengenai perayaan itu, kita dapat melihat sejak zaman Musa, ia telah diramalkan bahwa Yesus akan menjadi yang pertama daripada kalangan orang yang telah mati, melalui kebangkitannya pada hari Ahad. Menurut peraturan perayaan hasil pertama disambut sekali setahun pada hari Ahad, dan hari Sabat disambut pada setiap hari Sabtu. Walaupun itu perayaan berasingan, sesetengah orang membuat alasan licik, berkata, kita harus menyambut ibadah hari Ahad kerana Yesus dibangkitkan pada hari Ahad. Bukankah jelas bahwa perjanggahan dalam penegasan mereka berpunca daripada kekurangan pengetahuan mengenai perayaan? Mari kita terus belajar melalui buku Lukas bab 24 tentang apa yang berlaku selepas Yesus dibangkitkan sebagai yang pertama daripada kalangan orang yang telah mati. Buku Lukas bab 24 ayat 13. Pada hari itu juga dua orang dari murid-murid Yesus pergi ke sebuah kampung bernama Emmaus yang terletak kira-kira 7 mil jauhnya dari Yerusalem, dan mereka bercakap-cakap tentang segala sesuatu yang telah terjadi. Ketika mereka sedang bercakap-cakap dan bertukar pikiran, datanglah Yesus sendiri mendekati mereka, lalu berjalan bersama-sama dengan mereka. Tetapi ada sesuatu yang menghalangi mata mereka, sehingga mereka tidak dapat mengenal Dia. Kejadian ini berlaku pada hari Ahad, apabila Yesus dibangkitkan. Marilah sambung dengan ayat 17. Yesus berkata kepada mereka, apakah yang kamu percakapkan sementara kamu berjalan? Maka berhentilah mereka dengan muka muram. Seorang dari mereka, namanya Kleopas, menjawabnya, adakah engkau satu-satunya orang asing di Yerusalem yang tidak tahu apa yang terjadi di situ pada hari-hari belakangan ini? Katanya kepada mereka, apakah itu? Jawab mereka, apa yang terjadi dengan Yesus orang Nazaret? Dia adalah seorang nabi yang berkuasa dalam pekerjaan dan perkataan di hadapan Tuhan dan di depan seluruh bangsa kami. Tetapi imam-imam kepala dan pemimpin-pemimpin kami telah menyerahkan dia untuk dihukum mati, dan mereka telah menyalibkannya.
Padahal kami dahulu mengharapkan bahwa dialah yang datang untuk membebaskan bangsa Israel. Tetapi sementara itu telah lewat 3 hari sejak semuanya itu terjadi. Tetapi beberapa perempuan dari kalangan kami telah mengejutkan kami. Pagi-pagi buta mereka telah pergi ke kubur dan tidak menemukan mayatnya. Lalu mereka datang dengan berita bahwa telah kelihatan kepada mereka malaikat-malaikat yang mengatakan bahwa ia hidup. Dan beberapa teman kami telah pergi ke kubur itu dan mendapati bahwa memang benar yang dikatakan perempuan-perempuan itu. Tetapi dia tidak mereka lihat. Lalu ia berkata kepada mereka, "Hai kamu orang bodoh, betapa lambannya hatimu, sehingga kamu tidak percaya segala sesuatu yang telah dikatakan para nabi. Bukankah Mesias harus menderita semuanya itu untuk masuk ke dalam kemuliaannya?" Lalu ia menjelaskan kepada mereka apa yang tertulis tentang dia dalam seluruh kitab suci, mulai dari kitab-kitab Musa dan segala kitab nabi-nabi. Mereka mendekati kampung yang mereka tuju. Lalu ia berbuat seolah-olah hendak meneruskan perjalanannya. Tetapi mereka sangat mendesaknya. Katanya, "Tinggallah bersama-sama dengan kami, sebab hari telah menjelang malam dan matahari hampir terbenam." Lalu masuklah ia untuk tinggal bersama-sama dengan mereka. Waktu ia duduk makan dengan mereka, ia mengambil roti, mengucap berkat, lalu memecah-mecahkannya dan memberikannya kepada mereka. Ketika itu terbukalah mata mereka, dan mereka pun mengenal dia. Tetapi ia lenyap dari tengah-tengah mereka. Pada hari kebangkitan, ada satu upacara yang sangat penting. Upacara memecah-mecahkan roti. Kini, banyak gereja mendakwa menyambut hari kebangkitan. Tetapi sebenarnya, mereka memutarbalikkan sepenuhnya peraturan perayaan dengan merayakannya dengan telur. Pada hari kebangkitan, Yesus membuka mata murid-muridnya dengan memecah-mecahkan roti kebangkitan. Ini membuka mata rohani mereka untuk melihat penampilan Yesus dengan betul, yang mereka tidak dapat sedari sebelumnya. Paskah dirayakan dengan roti dan air anggur, yang mengandungi janji kehidupan kekal. Namun, memandangkan Yesuslah dia yang memberi kita peraturan, memecah-mecahkan roti kebangkitan, untuk membuka mata rohani kita, kita juga harus mengadakan upacara memecah-mecahkan roti pada hari kebangkitan, bukan? Namun gereja-gereja di seluruh dunia menjalankan amalan yang tiada di dalam Alkitab dengan memakan telur. Kita tidak dapat mencari rekod di dalam Alkitab yang menyatakan bahwa Tuhan memberi kita telur untuk membuka mata rohani kita. Tradisi seperti itu berasal dari adat pagan dan kemudian diterima sebab gereja menjadi korup dan disekularkan. Ajaran-ajaran palsu ini yang wujud semasa kebenaran dimansuhkan dan diwarisi oleh gereja-gereja hari ini di seluruh dunia. Hari kebangkitan yang diberitakan oleh Yesus tidak mempunyai kebiasaan makan telur, maupun tidak ada kaitan dengan bunny rabbit. Bapa Yesus memecah-mecahkan roti dengan 2 orang muridnya dalam perjalanan mereka ke Emmaus untuk membuka mata rohani mereka, merupakan contoh dan peraturan hari kebangkitan yang diberikan Tuhan kepada kita. Bukankah juga disebut di dalam buku Kejadian bab 3 bahwa mata orang akan terbuka dengan memakan sesuatu? Apabila Adam dan Hawa makan buah pokok pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat, mata mereka terbuka dan sedar akan dosa. Namun, apabila kita makan roti kebangkitan, mata kita sedar akan kebenaran. Maknanya mata rohani kita akan terbuka. Tuhan memastikan ini kepada kita melalui buku Lukas bab 24. Hari ini, melalui hari kebangkitan, Tuhan membenarkan kita untuk mengambil bahagian dalam kebangkitan Yesus sebagai anak-anak Tuhan. Namun antara orang yang tidak percaya, terdapat banyak orang yang tidak percaya kepada perkara kebangkitan. Mari lihat bagaimana Tuhan mengajar kita tentang kuasa kebangkitan di dalam buku 1 Korintus bab 15. 1 Korintus bab 15, ayat 50. Saudara-saudara, inilah yang hendakku katakan kepadamu, yaitu bahwa daging dan darah tidak mendapat bagian dalam kerajaan Tuhan, dan bahwa yang binasa tidak mendapat bagian dalam apa yang tidak binasa. Dalam arti kata lain, dengan badan fisikal kita, kita tidak dapat mewarisi kerajaan Tuhan. Marilah sambung dengan ayat 51. Sesungguhnya,
aku menyatakan kepadamu suatu rahasia. Kita tidak akan mati semuanya. Tetapi apakah yang berlaku? Kita semuanya akan diubah dalam sekejap mata pada waktu bunyi nafiri yang terakhir. Sebab nafiri akan berbunyi, dan orang-orang mati akan dibangkitkan dalam keadaan yang tidak dapat binasa, dan kita semua akan diubah. Dikatakan bahwa mereka yang masih hidup akan diubah, dan akan dibangkitkan mempunyai maksud yang sama. Orang kudus yang masih hidup akan diubah tanpa melihat kematian, dan mereka yang mati dengan Kristus akan dibangkitkan. Ayat 53. Karena yang dapat binasa ini, atau badan fisikal ini, harus mengenakan yang tidak dapat binasa, dan yang dapat mati ini harus mengenakan yang tidak dapat mati. Dan sesudah yang dapat binasa ini mengenakan yang tidak dapat binasa, dan yang dapat mati ini mengenakan yang tidak dapat mati, maka akan genaplah firman Tuhan yang tertulis. Maut telah ditelan dalam kemenangan. Hai maut, di manakah kemenanganmu? Hai maut, di manakah sengatmu? Sengat maut ialah dosa, dan kuasa dosa ialah hukum Taurat. Tetapi syukur kepada Tuhan yang telah memberikan kepada kita kemenangan oleh Yesus Kristus, Tuhan kita. Karena itu saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan jerih payahmu tidak sia-sia. Yesus Kristus memakai tubuh dan dibangkitkan daripada kalangan orang mati. Dengan tubuh kebangkitannya yang baru, Yesus muncul kepada murid-muridnya dan makan bersama mereka. Dia muncul dan berdiri di hadapan mereka, walaupun pintu terkunci rapat. Sama seperti Yesus berpakaian dengan tubuh, tidak terkurung dan terhad oleh masa dan ruang, kita juga akan diubah sepenuhnya dan berpakaian dengan tubuh yang sama. Bukankah kita semua akan dibangkitkan dan diubah? Mari lihat ayat 35 dan memahami sedikit lagi mengenai kebangkitan. Buku 1 Korintus, bab 15 ayat 35. Tetapi mungkin ada orang yang bertanya, bagaimanakah orang mati dibangkitkan, dan dengan tubuh apakah mereka akan datang kembali? Hai orang bodoh, apa yang engkau sendiri taburkan tidak akan tumbuh dan hidup kalau ia tidak mati dahulu. Dan yang engkau taburkan bukanlah tubuh tanaman yang akan tumbuh, tetapi biji yang tidak berkulit, umpamanya biji gandum atau biji lain. Tetapi Tuhan memberikan kepadanya suatu tubuh, seperti yang dikehendakinya, yang memberikan kepada tiap-tiap biji tubuhnya sendiri. Bukan semua daging sama, daging manusia lain daripada daging binatang, lain daripada daging burung, lain daripada daging ikan. Ada tubuh surgawi dan ada tubuh duniawi. Tetapi kemuliaan tubuh surgawi lain daripada kemuliaan tubuh duniawi. Kemuliaan matahari lain daripada kemuliaan bulan, dan kemuliaan bulan lain daripada kemuliaan bintang-bintang, dan kemuliaan bintang yang satu berbeda dengan kemuliaan bintang yang lain. Demikianlah pula halnya dengan kebangkitan orang mati. Ditaburkan dalam kebinasaan, dibangkitkan dalam ketidakbinasaan, ditaburkan dalam kehinaan, dibangkitkan dalam kemuliaan, ditaburkan dalam kelemahan, dibangkitkan dalam kekuatan. Yang ditaburkan adalah tubuh alamiah, yang dibangkitkan adalah tubuh rohania. Jika ada tubuh alamiah, maka ada pula tubuh rohania. Tuhan mengajar kita melalui babak kebangkitan Yesus, melalui buku 1 Korintus bab 15 bahwa kita akan diubah pada hari Tuhan datang. Kita tidak akan diubah kepada yang binasa, tubuh duniawi, tetapi kepada tubuh syurgawi, bersama Tuhan dalam kerajaan syurga, dan menikmati kehidupan kekal dan berkat selama-lamanya. Kita harus sentiasa berpegang pada harapan ini, bukan? Mari lihat satu ayat lagi di dalam buku 1 Tesalonika. Buku 1 Tesalonika, bab 4 ayat 14. Karena jikalau kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah bangkit, maka kita percaya juga bahwa mereka yang telah meninggal dalam Yesus akan dikumpulkan Tuhan bersama-sama dengan Dia. Mereka yang telah meninggal dalam Yesus, bagaimanakah Dia mengumpulkan mereka? Dengan membangkitkan mereka dan mengumpulkan mereka bersama-sama dengan Dia. Ini kami katakan kepadamu dengan firman Tuhan. Kami yang hidup, yang masih tinggal sampai kedatangan Tuhan, sekali-kali tidak akan mendahului mereka yang telah meninggal. Sebab pada waktu tanda diberi, yaitu pada waktu penghulu malaikat berseru, dan sangkakala Tuhan berbunyi, maka Tuhan sendiri akan turun dari surga, dan mereka yang mati dalam Kristus. Apa yang akan mereka lakukan?
mereka akan lebih dahulu bangkit. Ayat 17. Sesudah itu, kita yang hidup, yang masih tinggal, akan diangkat bersama-sama dengan mereka dalam awan menyongsong Tuhan di angkasa. Demikianlah kita akan selama-lamanya bersama-sama dengan Tuhan. Karena itu hiburkanlah seorang akan yang lain. Dengan perkataan-perkataan ini, bukankah akan diangkat di angkasa, bermaksud bahwa Tuhan pasti akan mengubah kita? Disebutkan bahwa pada masa kebangkitan dan perubahan, tubuh kita yang binasa akan diubah menjadi tubuh yang tidak binasa. Sebelum membuat kesimpulan, mari lihat satu ayat lagi untuk mengetahui bagaimana kita akan diubah. Buku Matius bab 22 ayat 30. Karena pada waktu kebangkitan, orang tidak kawin dan tidak dikawinkan, melainkan hidup seperti malaikat di syurga. Pada masa kebangkitan, kita akan diubah menjadi tubuh sama seperti malaikat. Untuk mengembalikan penampilan asal malaikat kita, Tuhan menuntun kita kepada kebenaran dan ke Sion, supaya kita dapat menyambut Paskah, perayaan roti tidak beragi, dan perayaan hasil pertama, hari kebangkitan. Hari ini, hari kita memecah-mecahkan roti menurut ajaran-ajaran Alkitab. Saya berharap ia akan menjadi hari kebangkitan yang mulia, yang membuka mata rohani kita lebih-lebih lagi, supaya semua roh yang tertidur dapat dibangunkan. Mari kita menghargai harapan untuk kerajaan Tuhan yang abadi. Hari ini hari Tuhan memusnahkan kuasa kematian dan kegelapan dan semua perkara negatif yang dimiliki oleh dunia ini. Melalui hari ini, Tuhan telah membangunkan dan menyelamatkan kita, anak-anaknya, yang dirantai oleh kematian dan alam maut. Jadi saya meminta agar semua ahli keluarga Sion untuk menyambut hari kebangkitan ini dengan lebih rahmat, supaya kita dapat menerima berkat besar daripada Tuhan lebih-lebih lagi. Berharap bahwa Anda menerima banyak rahmat melalui firman ini. Saya ingin tambahkan khotbah ini. Sekian, terima kasih.